luka, lupa, lara. Telah sekian purnama berlalu dan luka bumi yang tak kunjung diam dalam berlagu. Aku dan kau masih milih murung menghitung kata-kata. Kita terjebak di sebuah alarm yang penuh dengan jam-jam ketakutan. Jauh di sana jutaan orang melahap muntahnya dengan isi media. Sebentar batuk, sebentar demam, bahkan sebentar dikubur bunyi sirene yang tak kunjung berhenti. Aku mencintaimu, luka. Kau mengajakku duduk di persimpangan payudara hutan yang terus digunduli. Tak ada air susu selain air susah yang keruh menghitung sakitmu. Kau berlari ke batas bajuku dan berteriak tentang ibu bumi yang kini ditelanjangi dalam istana. Beberapa kancingnya dikencingi investasi, beberapa sutranya diseret-seret pabrik monopoli. Kau menyenggolku di pasar sambil menenteng sebuah buku kecil dengan tulisan pajaknya besar. Sementara tempat ibadah masih berjarak, arak yang sama mereka tuang untuk minum dan mabuk dalam keadaan modal. Kau memintaku masuk ke sebuah mall lalu memastikan berapa upah tambahan untuk negara ketika sekolah diliburkan secara pembodohan. Di sana, seorang pelayan sibuk merepotkan doanya berterbangan dengan serius. Tuhan dan restoran memang mirip. Aku mencintaimu, luka. Sehabis ngopi dan buku-buku itu terlihat berapi, kita kembali beranonim tentang new normal yang sebat seistilah tanpa moral. Di sekeliling kota kita melihat ibu-ibu dengan cepat mengangkat barang jualan yang sebelum disemprot dengan air cuci tangan. Berapa harus yang tak lagi lurus, berapa detak yang kita batini retak, berapa ongkos perselingkuhan kapitalis yang terus-menerus disumbangkan rakyat melalui denda pelanggaran protokol kesehatan, berapa dana tak terbaca kejelasannya hingga sekarang. Mungkin kita berapa yang sering dianggap berprasangka, media babat isu melalui angka. Aku mencintaimu, Lara. Lara yang tak manis, bukankah vaksin adalah obat untuk menjaga imun tubuh tetap stabil? Lalu mengapa mereka puja dan lebah saat disuntik obat dengan jaminan sementara sertifikat? Kita ibarat tanah yang dijual lalu disetujui pembayarannya dengan bukti sertifikat tanah. Apa bedanya kita dengan sapi dan binatang-binatang lain? Lara yang sama, aku pernah menjumbu batas tenangmu dan berjanji mati di bawah atap rumah. Lalu mengapa banyak tawa harus berakhir di rumah sakit? Cinta kita terlalu gila, Lara. Lara tanpa nama. Sakit gigi saja kita divonis positif kegalauan dari COVID-19. Mungkin aku tak boleh menyepelekan hal ini selain nilai belisme. Lara penuh doa, Lara penuh makna. Dalam makna, doa penuh Lara. Aku mencintaimu di masa laboratorium tak ada akhirnya. Tubuh manusia jadi kelinci percobaan.